Ok, kundo ɲani maru Soninko ra xa su kuɲi ban su toxondi jamu, lenki kota ke xari, alhamdulillah, ro Alla tiga na mama, o ga taxunu lenki kota ke xari, o ga mulla, o na masala o do Soninkara, o do ko xa masala ŋa, ken ni artiste xore ke be lenki, Soninkara o ga nta xa koŋo, i ga ti na daŋa Jeneba. Na nare kafey, parce que lenki debe ke, ayi mesare debe, a ga dangi ti noxu su lenki, i mi ga ti Jeneba nare, Jeneba nare. Après, moxo ni masala ken xa, fumbe gar ken sababu. Yo, Jeneba, wona ŋara fina ando maro mun na, me kuɲi, ken di ma wona jokki do masala ŋen kutte. Awa, kundu ɲani, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Maro mo Soninko, aro Soninka xa mukano. Ŋa ban su kuɲi na, an toxon dan jamu, na taxa dangani, suxuba ni ndo xeeri. Alla ga nda xeeri jidi, Alla ga nda kisi do tange ɲoŋo dangani. Amin. Buro silami jikko. Amin, ya Rabbi. Alla ga ndo legerin ciro, ya Rabbi, ya Rabbi, na lamina, ndeke ɲaɲa ga Alla. Amin, ya Rabbi. Yo, ken dangi falle, Jeneba, lenki kota ke, an dalla Soninkaxu, an dalla cassette joué ne, ken ŋi théâtre. Cassette joué ke xa, an ta fusu koyini Soninkaxu falle. Xa, o da wori, cassette legerinte yogo, i ga tini lenki kiye, a ga da ken tourné. O da wori cassette ke noxo ŋa, ken cassette vraiment, an ga da rôle ke be joué, rôle yani vraiment, horoma ŋa da batte, hinne ŋa da batte, Soninkara noxo. Et puis, o da wori xadi, an ken cassette i nan xili nareya. Yo, Alla fonne koŋo daŋa ken cassette noxo, et puis manne xan cigi i ga n xili nare, ken toxo xari kam moxo. Dawda. An ga na n tirindi ŋa sefene. Yo. Bawna mbire sefe ɲa yi. Wallahi. Ɲaxamale nin xa nin cara. Ke a faba toxon ni Haruna Silla. Bakel yere, i na ti dangani Jerinte. Yo. Ken ŋa noxo Haruna Silla. An ti sankoye Bakel noxo. Ayi. Ken kuna Alla tige fo xore, an ga na n tirindi Soninkaxu ŋa, ŋa ke be to, mo fonne koŋo. Bawnu nke ga na lemine be xa. Ndo xirisu ɲan terno do. Yo. Ndo yaxarin xaso ŋa terno do, ndo yugu xaso ŋa terno do. I ti lemine ŋa, i ta ŋa na terina, ŋa mura na fo ta, ŋi do xirise ɲa batte. Kella bande. An na wase la do xirise. Kella bande. Surtout ma sara na xase ŋa na an maxa ŋa, ŋa taxu na wure. An ga masala ŋa wure. An ga fo go tunu, an ga mu do mami tunu. Kella bande. Kono an ga na n tirindi Soninkaxu ŋa fonne, ŋa fonne ken tunu. An ga na n tirindi xo Soninkaxu ŋa nanti jamal legere wacca. A ga moxo be ŋa ke be tu ŋa fonne koŋo. Yo. I na ri soron ta bano, soron ta bano, soron lanta bano no ke. Soron ta bano no. Wallahi. Alla do taga amu bano di. Haranga no doro mu ku bano fata, an ŋa tu nanti nte yoko. Kene tongo. An ga ra ki, wacca xa i na ti an ga ra kiye sore xa kiye ya na fana. Kiye ke be ga dangi fana, a do wacca. O, a bugu me wure. Parce que terende ngobo. Terende ngobo keta, lari ni ŋa i gobo. Bawlo keta an ga na ri ke Bakel wacca. Xanne ke su dambe ŋere. An ga na ga Dakar, xanne ke su dambe ŋere. Ke ɲa n cigi, lari gebe, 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 ta xo sanko maxa, xo su ɲongo maxa ŋa, samba na xan dambare. Ken tongo. Xa ga na ɲa an ga na tinto xirisu ma, xirisu mure, an ga foyo go tu. Ken tongo ɲa. Ken tongo. Yo, toujours Jeneba, o mu fati dome, o ga mulo nan tirindi kebe. C'est vrai, ken cassette be nga gira ko kundu, ken ni lenki kiye. Xa ga da rôle nu ku be jouer a noxo ŋa lenki kota ke, sere gebe o di ɲi Soninkara keŋe. O di ɲi xa da an ke nga da rôle ke be jouer, na ɲa lendu njaxe be, an ga ɲa muɲana an kina da. Xara an kina gari, a ga da lemme ke ra ga na jamba, ken ma sigi an ga xawje, ken ma sigi an ga sanje, an ga daga modi bange na debere debere ma fo su debere. An dan pinci to Alla maxa ma xibaru ku su ga nono. Donc, manne xa digame nan maxa an ga ko kati yaxaru ku be ga nta muɲini ga na yoxun noxo, surtout ki xibare ndambe ga ni kita. Kesu ko fu mante hadamare ma an ga na fofo noxo ŋa tan. Soxo Alla ya. Wallahi. An na tu nanti Alla na bane. Alla fitu fillo. Kene tongo. Alla na bane ya. Hadamare mi su ga ya fofo ga katan kitana. An pinta ko ke Alla. An ga na an pinta ko ke Alla. Ma ga kota ga ri tawo. Ya xanji su ga ɲa ma ga ra susura bakay. Wallahi. A bana kati ken nan. Wallahi. Ken ga na dangi, an na sarano mbarke mu. An na sarano nduwa mu. An na xirsa xaso nduwa mu. An ga na ku fini sikka, an ga na ku botu. An tampina, an te yagun. Kella wande. O ro ku ɲa toxo falle. A xo musul kun toxo falle. Hadamaren fofo ga ran kita. An ga na taxu, an ga na simme du maxa. Simme Alla. Na tu nanti Alla ndi kera kursen kam. An ga na dunge ken kamma, ma Alla ga ran cuturi. Alla ni ko men payini ti anniye ɲa ta. Xa ngoro ko moxon be tan. Wata hadame ro moxo ɲa samba na xanda. Ko do ya. An ke ŋa na taxo nanti, il faut ko nan taxo, il faut ko sira ɲi nke haju jara. Iyo. An bin toxo Alla maxa. Ke labande. Alla ni sire kunu. Alla ni sire kumana. Alla ga na ɲa n kuna, an tan tirindi na ma toxo. Kene tonŋu ya. An tan tirindi na paba toxo. Kene tonŋu. A na n kuna ta. Ken kuna, o na Alla raga. O na Alla bodu. O na sara no bodu. O na xirsu bodu. Kene tonŋu ya. Yo, tonŋu ɲa ni, o su ande Jeneba digamu mugu, toujours o ma fatanga, parce que ken, halo ken kaset lenki, sere gebe an xarera batte, sere gebe di fi fama noxo. Parce que o di ɲi ken xadi ay Soninkara noxo siri, an na ɲi yaxarin pana ɲan tampi kanga, a yan gore, a yan cose, a yan foncu muɲi, a na remme kita, kelle mi a nan xawa ɲana kancoma, a nan xawa sikido fini yoni, xa an na sarana yugo ke wara, a na gori bakka kenga, a na dani kiteren bangi. Donc, an ke ɲaxare xa gama daga tan kilun tamani. An ke Jeneba ande ke rôle ya jouer. Et puis, an ga da rôle ke jouer xadi ande deni ti moxo. Parce que muɲe mbana, o do wori, ande romu kusuɲa bane ya. Andi a mi faso me, an do an ŋi sudanga, ma Alla ga wune kinna lemmenga, a do foncu ɲangandanga, kenga noxo. Anda fam. Bon, ken dangi fallen xadi, comme ngar ko nganda moxo be, kaset ke o do mugi gan xili nare, nare, nare. Ke toxo xari kammo. Dawla ngani tirindi ke nga na fonno ko nganda ngani fumbe gere nare kere. Iyo. Nare ke Alla ndi nda xanu ndimi. A mi ngere ma wura bara. Xa a ɲango lun cababu. A di ngoro toxo be mugay. A di ngere jammu be mugay. Ke ngono xo duwa remme. Sere do xatante maxa ɲa dome. Ando sere ngana ɲa dome, ando duwa remme na ɲa dome, ando battinte remme ɲana dome. Wallahi. Sere be ga di i sarano ku filli daga ni doro. Yebo. Ando ken na ɲa dome. Ken bane min paga de. A su tinge ngiri ti sababu wa. Sababu ti maxa ji kini, maxa yille kini, xa maxa mungu di mbatte. Yo, kato gatel kani fi. Ken nare min nan ken fina. A ken nare Gambiye ɲa. A jamu. A jamu ni soxuna garanke ɲa ni ko moxo. Alla di nda xanu ndime. A do koy nga nanti yimulla. A su kitere xoxo. Xa xanu ke nan talla njide a su kitere xoxo ne ke abat. Xoxo ne. I na ti da Bangale. A Bangale. Bangale soxuna. Xoxo ne yugon ko. O ni garankan siti ɲa noxo, garankan groupe ɲa noxo, nda gari metu. Yabo. Nda ke nge metu, ndo xoxo ne ke metu. Xente tu nanda do nare sa xe fa. Est-ce que A bana, a da, a ma da bana kita. A da ke, a di ya kita rom, yugo do yaxal. Kota wo nga ta hono Bangale din xiri. O ga groupe ke no kata, an ken nan pin, an pin nan lingi dangani. I ga mo kanga sefu xanu ku be no ko groupe ke no ko, an sefu xanu la lingi dangani. Ke ɲa ni i ga ra nduru an xiri, i ga ra ntirina an ke mbakka min. Nti nke bakka Bakel. Ata, a ti debe yogo yi Bakel karande, ga tini Bakel, ga tini Gabu. Ata nga non tuba. Nta hanti nga non tuba, woni ngida yaxinte ɲandu. A ti nongo na yogo a tirindi dono, ke nga no ko nkisima. I do mugu nanta a ke ngiri kende be ga tini Gabu Bakel kara. Nkisima yogo ɲa. Nga ma koro, nga mura na tu nkisima ga giri debe be. Illa gana ɲa nga katti ndemana, nga katti no ngalla moxo me. Nti illa gana ken bana gani, nti ken ne ɲa. Mi ngira fere ɲa, Alla gana dunge, mi ngira ga Gabu. Ke ɲa da sababu ngiri Bakel yere nan daga Gabu, ngira Gabu, nda xiris xaso ɲi ta xono dono. Ndi tirindi. Ndi ga masala ndi tirindi. Mi ga fini yogo no ko ngindan. Abanti kira xa kisimere wana ga xa murunu. Xa kisima yugu ngiri yere. Est-ce que Wati a ga tirindindini. Nke ti nga Gabu tu ke ɲa ni ti taha tagar kebe bara to munya. I bogu ti digamu ko mo xiri explication kini. Nta wanti ndugu na numéro kini xay xada na masala. Nde numéro kini ya, a di masala, i di fonu yo woni kini. Anda fam. Xo xabila ke goro mo xombe. Yebo. Anda fam. Ma sumpu nga ro fo i ra susu expliquer dan. Ata Alla gana dunge, i gama kara, ni toxo bireni. Inshallah. Inshallah. Megeri ma Gabu, i na ri ma Bakel, i na ri gi cunti ma Gabu. I na katta tuni kisima yugo nga giri debe. Yebo. Ndo Bangale xanu ye ngiri ke ɲa. O ga groupe ke no xonga. Ndo nare xayi sefene, o yi masalan, xa modo ma tuni te foya do ken naxa. O ga groupe ke noxo, o ga masala ŋa, masala ŋa ɲaana fofo ti. Yo. Ma kota bana ko sara ga ken na daga ndi tirindi. Nti daga nti ke me ɲanga yogo yinke ma ga kan. Xana France ya. Ko ni Bangui. A ti jama ti ken ni ko na ɲa. Ko wana saxi fa. Ha? Ndori. Kesu Alla ga xanu ye kere gana Alla ga xanu o xanundi o tallan xanundi me. Iyo, iyo. Ndo Bangui me xel nda ken me xel. Ma Alla ga ɲaana. Kalle, o su ta xono ka kalle ke a do. Ke labante. Nke me be ga ta xono, mante birene, mpaba birene. Wallahi. Nga xe yogo yante birene. Ken tonŋu ɲa. Alla ndo wajibo xama, kome su ga birene an kanda. Ke labante. A ga na yere nga kana ɲi kili siran xama. Wallahi. Alla ma kitu kuno ndo Bangui ga me wala. Ma kalle nga ri. A ken na ri nin ke tallan xanu ken noxo ŋa. O na ɲa xo saxe fari. Est-ce que A di n xanu xanu yebe, xen pakante. Xari nga ma xira nin xille. A ti nda n xoxone manena. Nda na me kunu. O xanu ye nga kundu, kundu, kundu ya. Bangui sababu nda nga ke ɲa nti ngar raga, ngar tallal laga. N condo be ke di n butte ke naxa. Ke ɲa nda kaset ni ku sababu. Nga ti nare. Nga ti nare. O do faamu. Pura a na tu nanti ndo Bangui xanu ye nga a na tu. A na tu. Ken. Donc, Soninkara su ando mogo dome, Jenaba ken kaset be i ga jouer a toxo ŋa lenki ke, i ga ti na da nare nare, ken toxo wuti, i xa na ɲa Gambie yaxare ɲaani, i ga ti na da nga nare, Soxona, Gambie ɲaani, donc, xanu ye ken ke mente. Donc, ke ɲaani, Jenaba, franchement parler, an digamu ku fo, an ga ni teren katan, an paten cukalla, parce que xanu ye mente. Ken dangi falle ŋo fa sine kurumba ɲa kundu, l'an 2023. Manne xa message na maxa an ga dangini kati Soninkara su, a do surtout yaxaru kube ga kani ku noxo ŋa lenki kota be. Parce que Soninkara lenki, o debu ku ga moxo be, o kani ku ga moxo ke be, fitina ngobo. Manne xa message na maxa an ga dangini. Nke ke nga kebe ko ŋe dangan harsa, o na nduru xoto. O na meraga kani ku noxa. Wallahi. O mente me danga. Wallahi. Soninka kan kulen ko kan ku xoro ɲaani. Iyo. I gobo ɲaani. Iyo. O su wa na saxe, o wa na fabe. An na yogo wori xa na fabe. Xa su wa na kaba noxo. An do yogo xay saxe. A na ɲi Soninkan kan ku noxo, an ga tella na ɲi yumu 10, yaxaru 10 yaxun tongo ka ke noxo. Fo wo su a gillo ku yaxaru wa. Wallahi. O na nduru xoto parce que yugu ku tene goli ɲa yi no yaxaru wa toxo ka ke noxo. O na nduru xoto, o na golli buri ɲaŋi, o na wara. Wallahi. O na hasida xo ŋara, o na besen xonna xo ŋara. Sere su ga yan kuye ŋalla maxa. Sere su ga yo xortini ya, xa sere su ga yan kuye ŋalla maxa. Kella bande. O na nduru xoto, o na ɲa ncure den xati. O na ɲa bane, o na ncanga dome, o na ngir dome. Ke mane siki, ke mane siki, Alla ga arsaxen talla lagan, a ga fo kappe. Wallahi. Xo gana me hasidi. O gana me hasidi. Tampiyen gobo na de. A gobo de. Ken polo Soninkan ka lenki, an ga na ro Soninkan ka ni ŋa lenki. Ka xoro ɲa fay dono. An na ni ban su ga ya sembe ne te kara. An na yogo wori yani saxe fabe. Xa an ga na daga an tin xo tunga, an tin xo fo kanti do me naxa. Est-ce que? A xa o ri ni o sara na xaso ko. Sunu bane ya. Ya ɲigene dome. Ya ncakka dome. Ya ngundana dome. Fo gana bane mam, ay bane mam. Wallahi. Xa lenki ke ki. Lenki ke ki, o toxo lenki ke ki. Oui. Xorondur xoto. O na sondongu keri. O na sondongu ku keri, o na ɲa saxe, o na ɲa bano, o na ngir dome, o na coxo dome. Duna ni waxati yawo. Duna waxati lamane ya. Wallahi. Xa duna ɲa xolle ŋuno ndo xolle ndrak. Xa kesu ko mande xorondur xoto. O na mira. Wallahi. Kati kota. Soni keni digan xore ɲani. O na me muni kati kota. Ke labante. Bano kota irini a gana ɲi keta xa sondomu ku gama labe katime. Kalle ŋa na ri waca. An ke lanta taxunu an ga ti na ŋa wuru. Ayi. An lanta taxunu xadi an na ti kelle mu beni ga ka ke noxo ŋa. An ga tengene kullu mu. Ayi. Bawna a gana ɲa kita an ken condo me ma labe. Illa a gana ɲa kapalle ma gana. Illa a gana ɲa fofu gana an condo me xa ma labe katime. Kalle illa na baye mutu. Alla ra ɲa kelle mulli i ɲa arsaxanto. An ke lanta xa tengene kullu mu. Parce que har an ga na taxi, an ga na har taxi, Alla kutunte yimme. Ken tono xorondu xoto kati kota. Ya. Soninkon digame, wuroro yille kare. Wuroro yille kare. Wallahi, ke ɲani. Donc, o su an do mugu dome, o do Jeneba Silla ni digamunu, kumbe ga tangana kati a gol ɲange ke, a ga golle ke artiste o ke, toxo ke be ga tina da nare, nare, a ga ri moxo ke be, en même temps, digamu be ga ɲa ma kati Soninkara. Donc, o dan tiga, o dan mama, an ga dunga, o dan ga masala, lenki kota ke. Duna, hadamaren nta fakka conseil. Ono mi a tongono toujours. Donc, kiyantan, mais o su message ke fo ma, a ma da faba sunu mani, Soninkara o na ɲa bane. O na muɲi meda, o na muɲi meda. Surtout, o ga na muɲi meda nga tan xeerin kitene ya, lingoyen kitene ya, sahan kitene ya, sun ke ɲa noxo. Ono sondomu keri. Donc, Dawuda, an ga to tuwaxu ŋa. An ke la wa ɲaana xirisana, a ɲa nta fo yogo tu. Ke la wande. A na ɲi lemine kebe ga n karan. A na ɲi lemine ɲanda, a na ɲa ga kebe to, an ken xirisente tu. Ala sahan. A ga na n tonŋo. An na duniya tonŋonden. An ke lemine xara wa ɲaana, an nta fo yogo tu. A na ɲa ke xirise tu. An na tinte, an na fo yogo tu. Ke la wande. Ken kitene me, o goro sondomu ku ɲa bane de kan kunu xo ŋa de. Yo, yo. Xara xa ga na xar romu beni sara, kun romu ɲaana bane. Ken ca hande. Parce que i da wari i ma di faba, ay kan noxo ŋi, i ma mani, i susu an cangana do me, i su an ɲigene do me, i su an gili do me, ŋa ma gajange wari. Kun romu ɲaana bane. Ken ca hande. Xa ga na ɲa kayte romu ŋa na ɲa kan noxo ŋi, i faba ni pille sa xe fabe. Ku ya karanga do ke, ken ta sa ko bane lemmen kat. Ken ta sa ko doxone ke. Kun romu puri nangomu, a xote ɲa. A xote ɲa. An ga na wari kappa lemagi, leminen kata, banen kata, maxa tirindi mande do, an na tu nanti xirise, leminen ga da golli bure ɲa, xirise ga da goto, a ri fo a ɲa. Ke la wande. An na duɲa xo, an ɲa xe gante. Xa ga na ɲa kete, i be nda laxa lemme, an ke na. I be nda lemmen koto, an na boto. Ko romu kata marine kam. I rante marine. I rante. Xa xarsa, o yaxaru. O yaxaru wa na tiri durxoto. O na durxoto kani ku noxo ŋa, o na sumpuni coli, o na xattini coli. Awa, ŋa Alla ɲaagana, Alla ga ndo jidi, Alla to naqas. Amin. Alla ga ndo sondomu ku, yalla Alla ga ndo sondomu ku keri ni xaya. Amin. No sondomu ku tengandi katiniya. Amin. Kati gole siren kam. Amin ya Rabbi. Kiyani, o su an do mugu dome. Yo, Jeneba kundu ɲani, wacco famu lona émission ke taxi, ŋa simi manga sare, Soninko ŋa, en même temps encore. An fans club ni ŋaya maxa, ni su kuɲi, yo kiyani. Dawuda. Nke yimmi bane, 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 nte sere tana tuba, nke bane, bane, ŋa na ta. Nti na xonnen tini. Est-ce que? Na sababu manne. Sere su gari ŋere an ŋi mulla. Ŋere sere su gari ŋa mulla. Ŋere sere su gari ŋa laga no xuɲimmi. Way. Ken kuna, alhamdulillah rabbil alamin, Alla nan naware, Alla nan barka. Alla do sara do sirum barka. Ŋen xanani n kuɲini, n kane xanani, n palle xanani. Ŋa na ti na bane ko n jumene. N jumene. Parce que xonnen tinke. Yebo. I be gi n ke mulla, ŋa mulla, i be ga nti mulla, ŋa kama mulla. Dawuda, ken ni n diga me ɲa i kota. Ah, ken ke lawande, o yi ken tu. Ndo sere bene ga sanga dome, gili, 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 tugan noxo, tugun noxo ŋa ma wacca. Mo ga ni mono ro mundo, o kisimo ro ŋiri. Hawa magasa. Adama magasa, kunu funu lo munya. Alla ni nde xanu ni me. Makalle lante mungundi. Yebo. Mbenge Keita. Lante mungunde. Xawa Dansoxo. Alle ndi ke ŋutu. Comme sugaye nan toxo bire nan kalla. Wallahi. Dansoxo mukute har kota bane kota nda kappe. Ado watin xama kalle nga wutu mukute. Wallahi. Sere noxe. Adin ke Jeneba xanu ma kalle. N xanane nte ɲemene de. Dawuda ŋa na ti ni n xanane n bane kore ŋuni yere. Tina kalafoni ye dono. Ɲuma ketel ne ye dono. N ti lanta susu ko nan dinga ko ta na diga me ko. Xanane nte ɲemene. Asu gasamba gasamba jabi jabi kari. A giti Jeneba mulla da koy ŋa nanti mulla nda ma yan xani. Alla kalle ndi ke ŋutu. Xari koy ŋa lenki nanti yani mulla nan xoti maya. Est-ce que? Gasamba jabi jabi karinte. Wallahi. I be ma hay jerinte ŋa nda gutu be xanne. Kella wande. Nan ɲimme tiga. A ɲimme no xoxone sire ɲa Dawuda. An xan gira ɲa xar sire. Ta xallen sire ɲa nan. Ŋa susu tiga, ŋa na ti ni n xanani ɲiri gere, nte dugutana. Kella. Famana Tunkara ni yeno. Yo. Tunkara mo xanna. Nti an ga ni ŋa ta ko giri suba malele, nti bugu ta. Ay, o kenke, o kira, o na wara ko. A sunan no wari. Ok. Ok, merci, Silla. Merci, merci. À la prochaine, inchallah. So andu mugu dome. An da gira Allah, inchallah. Émission ku continue. Modo artiste na ga taxo, inchallah. Kiyani. Merci, o daga su kuɲi.